kro theja cha melou sa we. Amen. Mhakechüko thuthe 24. Mhakechüko thuthe 24. Uko pastor lesson medzi di, khuso 10 nunu kedi 23 tsüki phrüshütuo. Mhakechüko thuthe 24 khuso 10 nunu kedi 23. Acts chapter 24, verses 10 to 23. Felika mhodzü nu Paul puothuo puo dze kepu. Sitse kezhau, puo bu diepu nu di puo dzie keleshü. Sitse Paul sie, No teicie kekra seyie hau mho capie chü vorketa silie. Süla tsie n mhodzü nu a mezhü puketuo tei ngukelie la a nei tha. No rei silietuo, a rüsuotuo di Jerusalem nu kekho zha 12 zoluo. Süki rüsuoki nunu a uko ze keperli ketha miapuorei ngu mo. Morei sinagog nu, morei nadiu nu shierei, a miapuorei pfü kerhüshü mo. Sizomonyü uko a kepejo die hako ketho zo kecü puorei zhapu khashülieketuo ba mo. Derei a n ki hau putuo, a chau medzi di u puotsanuoko Kepenuopfü rüsuoya. Mu uko süu se u rüla kreiketuo puote. Sierei, a rei thezho-u mu siedzekesiko leshü nu thupie kezhüko pete rei peleya cümia zo. Ukepenuopfü gei kemerü puo tuo, uko rei kemerü süu tuo zo. Süu kemiatho-ko rei mu kemo-ko rei rheilakesi nei zo kecüu. Süla Ukepenuopfü mu themia mhodzü rei, a nou le bu metsümecie zoketuo a rhie chü tuoya. Siro a teicie huo sie nu mha pie, a seyieu tsüshütuo, mu rüsuo chütuo khor, mu hau chü keba ki, rüsuoki nunu, u chü kemesakecü zhou chütsikewa sie uko a ngu. Süki krodi rei tuo mo, mu mha kevükecü puorei chü mo. Derei Asia nunu kevor Judako huothuo a gei kenya nyü ba ro, uko thuo n mhodzü nu vor di a gei kenya cü mese. Moro a mechü kehou mhodzü nu ketha ki, a kedipuo nu kekrüta di ngulie shicü pulie. Ae, kesiamia rheilasieketuo pelekecü la Thie nieko mhodzü nu tha di a ketsozie, süu zo kemo mha kekrei puorei nieko mhodzü nu ketha ki pushü mo sita. Derei Felikia chau dze si kemenuolie di sie, süsie nu dienya kecütuo di sie, Nie mho kezhau Lisia bu vorkelie ze a nieko nie hau pepituo, idi kehou thela chüwa. Siro puo meho keba kezhau ki puo bu puo pfhe balie nushü. Derei puo bu puo medo chüliekevi huo le, mu puo kezeko kehoupuo bu rei puo lie kechü khahie nu wata, Niepuu die hau we. Kecha puo chülietuo. Kekhrie n tsukevü, kemesa Niepuu Jihova. Hieko tsiedo zo shierei Ruopfüu nu terhü merü di mhodzü nu la vorya we. N rübei hie mengu chüpie hie tsüshüliekeviu zo. Süla tsie puotei hau nu n die kepu kerünyü nu hieko mia puopuo kecü khroshücie. No n Ruopfü se, n zie se, a kenhelie idi a bu n kekuo se di, n chatha se di pu kemetsüshülie. Kerünyümia pete bu rei u nou khrüpie n tsükelie süu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Tsiedo zhapu chükeshüpfü Arem uko mia kekra rei puo si batuo, mia puo si tso mo ba ro, puo liro Parkom nu ministry assistant chü baya mu uko puotei kecha puo la cha vor mu sü ze di puo puotei huo voketa ki puo zho, puo puotei voketa süha medzi di puo thie sier di kehou thezie shüte. Kehoupuorei u kikru la cha bacie. Pastor Nino, ketho die phrümetsü kezhü la n pezie. Uko thekhrü thelau nu parliete. Mu teicie hauha cayieu medzi di uko leshü nu puo thela ki vorta zhie. Teicie hauha cayieu liro nieko a zhapumia chütuo kecü süha kepu zo vorzhie. You shall be my witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, and to the ends of the earth. Mu tsie liro to the ends of the earth süha penuomiamia vota kezhü süha leshüke. Cha ba mu di Paul-e Jerusalem ze kepetse voketa mu puoe Rom nu puo thela ki, Mhakechüko leshüu thela ki liro puo Rom vaketa süha ngulietuo mu süha liro to the ends of the earth. Kijü kekreira, kijü valako vaketa süha rhi nunu ngulie. Kepu kevor nu mha kekra theme mu subject kekra rei repetition süha ngu la la ba mecie nieko. Uko theme kropuo subject kropuo kepu la lakecü süha chü ba. Mu a thuo zo shierei hoki puo lesson kese keba ki kepu sie pu bate, mu kepu puo pu la la bate mu themiako medzilie ba mo mo shi, monotonous, kerünyü puo rünyü si baketa süha kimhie shi kecü süha le di u rei u nunu kimhie shi ha kecü sikecü letaya. Derei ketho die nu Isaia 55:11 nu pukecü, a tie nunu kepra a dieu methuo di a ki la vorlie lho idi puo die pushü zo. Süla mha kropuo kepu sie pu, mha kropuo rünyü la mu rünyü la kecü sikecü rei chü ba zo, derei ketho die nu kepu mhie, Kepenuopfü die praketa mu rünyükelie süha methuota suo, methuota lho kecü süha rei le di u nou thepfu ba we. Mu tsiedo uko sequence medzi di Mhakechüko 24. Felika governor-u mhodzü nu Paul puo thuo puo dze kepu puo defense sühate. Mu tsiedo cayieu medzi di uko kepulie nyükecü title-u liro kemezhiekecü nu rei diethokeshü, Being Faithful in Affliction hauha kepulie nyü tha. Thedzeu va puo meho lashükhe structure ru. Mhakechüko 24 nu kerieu liro verse 1 nunu 9 ki mehoshü liro Paul pejoketa süha ngulietuo. The charge against Paul. Kenieu liro verse 10, 21 haki mehoshü liro the defense. Paul puo thuo puo mezhie pukeshü, puo thuo puo dze pukeshü, the defense of Paul hauha ngulie. Mu thela ki liro verse 22 nunu 27 ketso, The delay, Paul nie kecükecü nu thugiekewa, delay chükewa, puotei khakewa, sü ngulie. Kerieu mehoshünyü, verse 1 nunu 9 ki, the charge against Paul, Paul pejoketa hauha mehorieshünyü tha. Paul pejokeba kro, Kaisaria nu, Paul keba chü nu vorkelie süha ngu, verse 23, 33 ki liro, Paul bu nu Governor Felika, Felix kecü hauha, dzie nu baketa, chapter ha mhodzü chapter nu puo thela ki süha ngulie. Mu chapter 24 verse 1 nu, zha pengou sie nu, Paul pejokeba themiakoe Kaisaria nu vor tso. Kaisaria nu vorketuo puotei süde lietaya mo. Derei themia hakoha Paul pejokeba hakoha liro Paul bu intentionally delay chükeba, Paul trial-u delay chükeba süha ngushü. Mu ukoe ha mhodzü rei vortalie vi zo, derei zha pengou Paul bu pfhe lakecü süha chü. Pfhe chathota rei Paul süha mo derei governor-u panyatalie vi, süla pfhe cha se nyüwa mo di ukoe zha pengou sie vorketa süha ngulie. Intentional di Paul bu uko pfhekeba, Paul bu kemezhiekeba süha ngushü. Mu Paul pejokecü hau nu, Paul pejokecü kro nu leader-u liro Anania kecü, Ananias kecü themia puo. Anania theza hau liro uko Mhakechüko leshü nu va se, themia se, theza hauha sekecü süha ngulietuo. Mu hakoha mia seko rei pete kekrei phre, süla hakoha se kekhiewa suo. Anania theza kerieu liro Mhakechüko 5 nu ngulie. Mu Anania mu Safira kimia nupfu unie dze Mhakechüko 5 nu nieko si batuo. Unie raka se vorkeshü nu dietho moketa la, unie pejoketa, mu unie siaketa thedze süha Mhakechüko 5 nu ngulie. Mu süha liro Anania mu Safira kimia nupfu dze pu bate. Sie Mhakechüko 9 nu Anania kenieu liro, Ananias kenieu liro, Saul-e mha ngu mo di Damaska nu keba ki Kepenuopfü liethomia puo, Anania kecümia puo ketsepie süha bu vo di Saul rüchü. Kepenuopfü die se vo di, süla süha ro kenieu te. Mu seu liro, Anania seu liro thie, uko tsiedo kepukeba Mhakechüko 24 nu süha pu bate. Themia hauha liro puo dze pukecü puoe zievo kezhau, chief priest, high priest-u. Derei Rommiako lie chükecü themia puo. Mu mia puo themiako puo ngu neiya mo si. Puo zho vi mo, mia khrieya mo, mu corrupt sekecü themia puo kecü süha rei pu. Mu puo zau puoca liro Anania kecü puoca, Ibrimia za nu, die nu liro puocau liro gracious, mia ngumezhiekecü isi shie. Sü puo za cau ze di ketho chü tuo di puoe lhou bate, mu puoe puo zho vi mokecü, mia pesekecü themia puo kecü süha ngulie. Mu Anania hauhae Paul pecükecü nu leader-u chü di puoe phichümiako ze, mu kekreimia puo sa ze di Paul pejotuo di Kaisaria nu vor. Puoe supuo ze vor ga liro Tertula, Tertullus kezhamia puo ze vor. Themia hauha dze pukecü themia hauha liro diepu si sekecümia puo, mu dienya dze kesimia puo. Attorney mhie zü puo te, lawyer, experienced lawyer puo, mhiekecü puo pu bate. Tertula kecü themia hauha puo zha khrü di, Anania puo ze vor mecie Paul pejolie nyü bi di, Paul pekawa nyü bi di, mia puo zha khrü zo di, Anania Tertula kecü themia hauha sü ze vor. Sü Paul nie pepikecü nu, kerükrietho, kekuotho, mha kesithomia, mia nie pepikecü nu experience thomiako ze vor di Paul pejowatuo di thehie chükecü süha leshü morosuo. Süsie ngukelie verse 2 nunu 4 ki, ukoe Paul kepejo diko pu phrashü. Derei pu phrakeshü süha nu Tertula kecü themia haue, governor-u nei chüketuo la, governor-u tshe seshü di puo sede chüshü. Therhukepfü Felika, n mhasi mu n krüta kevi la hie bu puotei kecha mene di lhou vorlie. Mu mhachü kesa la morokesuo kekra hie dzevili di chüshüte idi, die kezivi kekra pupie governor-u nei chütuo di, Tertula hauha liro puo die sedeshü. Derei context mehoshü liro, mia krau liro, u dzü kerüchü ba mecie. Kekreilamonyü governor-u liro, themia kesuomia puo. Puotei ki, khrukhrekecü ba mo, kedukhriekecü rei kra, kezesuokecü rei kra, mu Judia sekeba tei hau nu, themia kezevi mo sekecü sikecü tei puo ze kese shie. Süla Governor Felix, Felika hauha liro, puo political reputation süha vi mo. Derei puo nei chüshüketuo la, Tertula haue mha kevi kekra pushü. Derei kerünyüko u dzü kerüchü ba mecie. Kekreilamonyü moto kecü puo pukeba la. Felix, Felika kecü hauha liro governor dietho kemo puo. Mia pesekecü mia puo. Thedo kesuo se di mhachükecü mia puo si. Süla a thuo thakie puo, uko tsiki Manipur nu kevü se ba. Mu Manipur kevü keba hau nu Chief Minister zo shierei puo thau chüse chüshü kemo süha uko kehoupuorei si ba. Süla thakie puo, mia puoe kepelemia krütamia puoe vo di tsie teiu nu kevü keba teiu nu Manipur nu Chief Minister hu chü sekeshü. N krüta la u nei ho, n la nu khrukhre se di lhou ba ho idi puo nei chütuo di puo ki pukeshü mhie te. Puo seyieu mehoshü liro themiako kevü kebu di themiako kemezhie ba. Derei puo nei chüta di, die kezivi pukecü hakoha puo ca ba mo. Derei Tertulae Paul pecukecü nu governor-u nei chülie nu di die sikecü se. Verse 5 nu 9 ki mehoshü liro Tertulae Paul pejokecü nu ca se se di puo pejoshü. Kerieu liro Paul-e kechü puo mhie di mha bie perhu baketa süha pu. English, uko original translation nu liro plague or a disease ne. Paul pukecü, kechü puo mhie zoketa süha pushü. Themia hauha mha kevü pesuo sekecü puo te, idi Paul pejo. Derei original language nu liro kechü puo mhie di mha bie pesuo baketa, kechükhu puo mhie baketa süha rei nu Paul pejota. Mha kevü pesuo se baketa süha pushü. Kenieu liro Paul-e ringleader puo chü di mhapfü kerhüshü baketa, mha kevüshü baketa süha rei pu. Verse 5 nu kijü pete nu Judeamia pfü kerhü tuoya mu puo Nazirko krou nu krüta chüya isi. Hauha rei ketho mo derei hauha rei pupie puo pejo. Mia pfü kerhükeshü süha rei pu, puo pejo. Seu liro kerüsuokiu bie perhukewa sü rei se puo pejo mu ha mhodzü rei uko Mhakechüko 23, 24, 22, 21 ki rei uko thedze hako rei kepushüte. Paul-e mia puo ze di kerüsuoki nu, Judakemia puo ze di kerüsuoki nu lekewa süha se di puo pejo. Derei sü ketho mo. Puoe themia hauha ze tuokecü zo, derei puo ze kehouki nu le mo, kerüsuoki nu le mo. Derei süha pu di kemo puo pu di puo pejokewa. Mu süla hanu rei süha pu la sie, verse 6 nu. Puo rüsuokiu rei bie perhuwatuo kesie ki hie puo teliete, isi. La Paul pejokecü kechükhu puo mhie di mha bie perhu baketa süha pu. Mia pfü kerhü baketa süha rei pu. Süsie kemesa kerüsuoki süha bie perhu baketa. Ca se hakoha se di Paul pejoshü. Tertula hauha liro. Mu sü puo dojü puo prepare chü menuo se ba di vor di Paul pejoshüte. Mu verse 8 nu Tertulae pukecü, no n thuo puo ketsoshü ro, puo kinu hieko puo pejokecüko pete silietuo, isi. Puorei ketho mo, derei thepfü se di governor ki pukecü, n thuo puo ketsoshü ro pete silietuo, isi. Paul pejoketa süha ngulie. Mu hau nu Johan 10:10 süha le ba, kerügumia rügutuo, mia dukhrituo, mu mha pekatuo cü la rübei voryakezha zo. Derei Jisue pukecü, a zowe süko bu kerhei ngulie mu ketshukelho ngulieketuo la kevor zo isi. Mu Paul pejokecü nu rei, puo dukhriwatuo mu puo pekawatuo di thehie chükecü süha ngulie. Tsiedo süla, mehoshükecü, thedzeu mehokeshü nu kerieu liro, Paul pejoketa süha ngushü. Kenieu nu, Paul puo thuo puo dze puo mezhü pukeshü kimhie ga. The defense of Paul. The defense by Paul. The defense of an honest man. Süha ngulie. Verse 10 nu, Governor Felikae Paul bu nu die pushü nyü di puo die hashü. Paul-e Tertula mhie di governor nei chülieketuo die kezivi pu mo. puoe miatho kecü themia puo kecü la. Puoe mhapuorei pupie kezhau nei chülieketuo kele sikecü rei ba mo mu, sikecü rei chü mo de puoe pukecü Paul sie, verse 10 nu, no teicie kekra sie hau mho capi chü vorketa la, vorketa silie. Süla tsie n mhodzü nu a mezhüko puketuo teiu ngukelie la, a nei tha, isi. Paul-e puo dieca phi, Tertula mhie di kezhau nei chüketuo die rei se mo. Derei puo dze pushüliekevi, puo tei ngukelie la puo nei keba süha pushü. Paul ngukeshü puoe miatho do nei chü ba do, thedo chüliekevi pete se di puo pecu, puo pejolie do di thie hie chükecü donu zo shie Paul-e, puo nou zocü puoe Khrista sikelie, mu dieliekevi pelekelie süha, nu khrukhre tsikeba süha ngushü. Inner peace and composure süha Paul geinu ngu pevi se. Puotei huo voketa ki liethomia puo office nu vor, pastormia puo, kezemia puo, puo vor di puo rei mha kekra, puo kehou nu, puo kehou sekecü nu morei lietho chükecü nu mha kekra nu, puotou kemo nunu puo pejoketa süko ha pu di puo rei puo nou kemezhiekecü süha chü ba idi va kenie kese rei kese, keze kecha chükelie tei rei chü, mu tsiedo kinu puo la vor di a ki pukecü, a tsie we pete se Niepuu pelewate, mu Niepuu puo thuo puo mhatho chü bate, a Niepuu geinu rülite, süla mha lu hau le di a nou kemezhie ba mote ho. The truth has set me free, idi pu. Ketho nu thakelie mu ketho sikelie nu a nou rü bate ho, idi puoe pushü, mu süha rei le ba we. Paul-e puo nou khrukhre tsikeba süha ngushü. Verse 11 nu puoe pukecü, puo thuo puo zhapu, puo thuo puo defend chükecü nu pukecü, no rei silietuo. A rüsuotuo di Jerusalem nu kekho zha 12 zoluo. A Jerusalem nu vokelie mu thie haketso, only 12 days. Mu zha 12 donu, sü puo puo rüve rei chü, süsie puo pejokecü teiko sakesa shüliro, sü donu puo accusation, puo pejokeba süko ha chü kekralieketuo puotei ba mo. Derei süko ha se puo pejo bate. Verse 12 nu, süki, rüsuoki nu, a uko ze keperli ketha miapuorei ngu mo. Morei synagogue, morei nadiu nu shierei, a miapuorei pfhükerhüshü mo. Sizomonyü uko a kepejo die hako a ketho zokecü puorei zhapu khashülieketuo ba mo isi. Paul pukecü, themia hako ha die lu hauha pupie a pejo bate, derei hako ha proof puorei tuo mo. Mu hako ha zhapu chüshülieketuo ba mo, idi Paul-e puo thuo puo defense di puoe puo thuo puo dze ketho pushü. Mu sü ze di puoe puo pejokeba Judamia krütamiako Anania zo shierei, Tertula zo shierei, uko bu nu ketho liro, puo pejokeba hako ketho liro uko bu pushüliecie kecü sü chau khrüpie themiako tsüshü. Mu verse 14, 21 haki Paul-e puo defense, puo thuo puo zhapu kecü nu puoe puo kepele dze rei pu metsüshü. Puoe kedipuo la puo peleyakezha süha peleya shikecü puoe khriewa mo zo di süko ha pushü. Mu puo pelekeba süha liro Judamia ketho die thiedzütho nu putuoketa süko ha pete ze di kekhiekeba süha rei pushü. Kepele, Khrista kepele hauha vo di Judamia kepele süha ze kekhiekeba hako ha pete puoe pu menuoshü. Verse 14 nu 21 ki hauha ngulietuo. Mu puoe puo krünuo, puo pfutsanuo, u pfutsanuo kepele hako ha khawa mo zo kecü süha rei puoe pushü. Derei hako ha medzi ba zo mu hako ha chütsikeshü puoe hako ha pu metsüshü. Puo pukeshü nu, mhapuo, ukoe mhapuo la nu a pejokeba süha sü, rheila sieketa, resurrection, hauha la nu a pejokeba zo kecü puoe sü rei pushü. Miathomia zo shierei, miatho kemomia zo shierei khunhie puo rheila sietuo. Mu sünhie Kepenuopfü u capi chütuo kecü süha. Mu sü pukeshü la nu, rübei themiako ha puo pejokeba Paul-e süha pu metsüshü. Süla Tertula mu Anania mu themia puo pecükeba, puo pejokeba hako ha pete ketho kemo, puotou kemo nunu puo pejo ba zo. Mu proof ba mo kecü Paul-e puo thau pu kemetsüshü. Paul pukeshü süha ze di Felika governor-e thazalie isi. delay chükeba süha ngulie. Mu Felika liro blame mu puoe ngushü, evidenceko ngushü, chargeko ngushü, mu Paul zhapu rei rünyüshü idi Paul pejoliekevi cha ba moketa sü governor-e ngushü. Derei governor rei puo thuo puo zha pulie mo di, puo tha pulie mo di, puoe se kekreimia puo pedalawa. Mu sü liro commander Lysias kezhümia puo. Sü ketso rei tuo, mu verse 6, 7, 8 ki süha pukeshü ngulie. Verse 17, 18, sikiko. Puoe responsibility-u pielie, silie idi puo verdict khashü mo di puoe hauha khakewa. Mu puoe Judako, Paul pecükebako ya pieketa. Sidi puo thau nu, puoe chüliekeviu chüshü moketa, süha ngulie mu se kekreimia puo pedalakewa, commander Lysias kecümia puo pedalakewa, süha ngulie mu süha kepulie di Paul bu pfhela baketa, süha ngulie. Mu haidi Paul nie pepiekecü nu, haidi thezho puotou kemo, se di puoteiu khalalakecü chü vor mu seu nu ngukelie, the delay of Felix, the delay. Paul nie kecükecü teiu thukekewa, delay chükewa, puotei khazakewa, süha ngulie. Verse 22 nu pukecü, Felikae chau dze si kemenuolie di süsie dienya kecütuo di sie, nie mhokezhau Lisia bu vorkelie ze a nieko nie hau pepituo, isi. Idi kehou thelau chüwa. Delay chükewa hauha intentional. Paul ya pieliekeviu nu rei Paul ya pie moketa. Idi intentional di puoe delay chükewa süha ngulie. Lisias kecü, Lisia kecü themia hauha pfheketuo, süha kepulie di. Felix-e Paul sie thashüliekevi, Paul ya pieshüliekevi, ketou ca nunu mha pepieshüliekevi, puotei mu kekuo puo dzie nu ba zo. Derei puoe süha pulie mote, sü gei thashülie mote. Mu kekuo puo dzie nu ba zo. Miapuorei sünu puo pejolieketuo, puo kekhalieketuo süha ba mo derei puoe michieketa mu Judako krütamiako ya pieketa süha ngulie. Mu sü ze di, uko verse 24, 25 haki mehoshü liro, Felix governor hauha liro puo kimiapfü ze vor, Paul bu pfhela ba, mu süsiu puotei kropuo nu la vor Paul ze kese lalakezhü süha chü. Mu südonu uko thedze sikelie, petse di phrülhote di thedze sikelie puoe bribe hauha rei mengu di Paul kinu haho ngukelie süha mengu di puoe bribery mengu di Paul pfhü vor, derei Paul-e süko mhapuorei chü mo. Di si ba di puoe puo kimiapfü Drusilla kecü, Judamiapfü puo, puo kimiapfü süpfü ze vor mu hava liro Herod Agrippa nuo kenhicüthopfü si. Mu Felika governor-e puotou kemo nunu hapfü rei lielie. Puo dovi se, mu puoe corrupt sekecü themia puo kezhü la puoe puo dovi di, puotou kemo nunu hapfü rei lielie. Mu hapfü ze vor di puoe Paul bu unie ki puo zha pu lashü. Verse 24, unie mia kenienie. Siro zha huo sie Felika mu puo kimia Drusilla, Judapfü ze di vor, sidi puo Paul kelishü di puo bu Khrista Jisu mu kepele dze pukeshü rünyülie, isi. Puo kimiapfü ze vor di Paul bu Khrista dieliekeviu dze pukeshü, concerning faith in Jesus Christ, hakoha rünyülie. Derei rünyü kephi nu, Felikae, Felix, the governor, listened to Paul until it became uncomfortable. Felix was willing to listen to Paul until it was okay and comfortable for him. But until the moment it became uncomfortable, Felix cut the conversation off. Verse 25 nu Paul-e sie idi Felika mu puo kimia unie ki, kethoca, u kethe kerekecü, mu ketsoketuo vorkecü dzeko pushü. Paul started talking about righteousness, about self-control, and about God's impending judgment. Mu süko ha pu sedeshü mu Felikae puo nu rülie mota. Kepenuopfü dieu pushü mu puo pejoketa, süha die süha, puo pejo baketa süha sikeshü ki Felikae michieta. Verse 25 nu sitse Felikae michieta isi. When God wants you to grow, He makes you uncomfortable. U kelhou nu rei, Kepenuopfü die hoki puo, kethego se di rünyülieya, hoki puo rünyükezhü nu u pejotaya. Kepenuopfü die, kerhei die kezhü la. U kelhou nu puotou mo keba süko ha thashüya. Mu Kepenuopfü die kerünyü nu hoki puo u pejoshüya. U kerhieshüya, u pejoshüya. Mu sünu Kepenuopfü u bu vilie nyü kezhü la, memialie nyü kezhü la u rüchüshüya. Derei Felikae Paul zhapu die rünyü keba nu, puo thuo rünyü kenyüko rünyülie, derei rünyü nyü kemoko khakewa, süha chü. And that is why many people are ready to listen to God's word only till they are comfortable with it. U kelhou nu rei sitaya. Kepenuopfü zhapu die hako ha rünyü ba rei, Kepenuopfü die phrü ba zo shierei, we're okay until we are comfortable with it. Derei Kepenuopfü die u pejoshü, u pethashü, u correct chükeshü nhie süha we melieketa sikecü chütaya. Mu Felikae Paul-e kemiatho dze pukeshü, Kepenuopfü capi chüketuo, mia pete pejoketuo dze pukeshü süha pushü mu we, puoe puo thuo puo nguketa süha ngulie, puoe themia kesuomia puo kezhü la. Idi puoe Paul zhapu die khawa. Thie la we tuotalie isi. A puotei kevi puo nhie n kelashütuo, idi Felikae Paul zhapu khawa. Derei süketso Paul-e michie mo di kezhau ki Kepenuopfü dieu se zhapu chüshü zo. Kepenuopfü puotei puo khapie u tsüya, puo die rünyüliekevi. Mu sünu we u nou khrüpie puo tsüshü morosuo. Felika puo nou kedipuo ba tuo shikecü süha hielakeshü ngulie, verse 26 nunu 27 thela ki. Hauha ngulie. 26. Siro Paul bu raka huorei pie puo tsüketuo merü di, tsiekenuo puo kie di puo ze kerüchütaya, kerüchü isi. Raka huo ngulie nu di, tsiekenuo Paul ze kerüchükecü puo kevükecü sikecü rei chü. Verse thela tho nu, teicie kenie voketa sie, isi. Porkia Festae Felika sünu kezha chülie. Sü Paul nyi hauha dilie chü zo vor, governor we puo term rei tsita, sidi süsie nu kekreimia puo la vorta. Mu thedze sikelie Rommia zho nu liro miapuorei bu, miapuorei, mia puo nie pepikecü nu teicie kenie mhakipuorei pfhe mo shie. Teicie kenie mhakipuorei pfhe mo. Derei süha rei varho zo di, Paul bu nu teicie kenie zie pfheketa puo nie pepikecü nu sikecü chü. Mu süteiu nu Paul-e kedie chü ba mecie. Mu Paul kepejo ba mokecü si tuo zo shierei Felikae Paul ya pieshü kemo süha ngu. Mu Felika puo kelhou ngukeshü hau nu governor hauha zhapu, puo kelhou dze sikelie hau nu puoe si tuo di Kepenuopfü die meliekewa, mu Paul zhapu die meliekewa. Süha la nu puo hi opportunity kevitho puo, puo nou khrüpie Kepenuopfü tsüshüliekevi, Kepenuopfü siliekevi, sede kesa laliekevi opportunity kevitho puo puoe miss chükewa süha ngulie. Hanu leshükenyü, Kepenuopfü puo peleliekevi, puo siliekevi, u khapie puo tsüliekevi opportunity se mia pete tsüya. We süha lietuo mo meliewatuo ga kecü süha uthuo u gei ba. Mhakechüko 10 nu, Kornelia, krie mho kezhau, centurion nu dze pukecü, puoe kezhamia puo, mhakesimia puo, kekuo kesemia puo, derei puoe puo nou khrüpie Kepenuopfü tsüshü idi Jisu Khrista liepie puo kelakelieu chülie. Mhakechüko chapter 10 nu süha ngulie. Krie mho kezha hauha puo nou khrüpie Kepenuopfü tsüshü di Jisu Khrista liepie puo kelakelieu chülie. Derei Felika Themia kezha haue, kezhamia haue, opportunity süha miss chüwa. Uko süla thedzeu nu cha se hako ha mehoshüte, the charge against Paul, the defense of Paul, mu the delay of Paul's trial. Mu thela nu cha kenie se di uko uthuo u ketsoshü khe. Uthuo u ketsoshü nyükecü, lessons from Paul's trial. Just two lessons from Paul's trial. Puo nu liro, mia u pechüketa teiko nu rei dietho thakelie. Hauha leshü khe. In mounting opposition, let us continue to be faithful. Rünyükecü sie rei rünyü zo la vorzhie, mu hauha thie rei se keza lashüya. Mia u pecüketa teiko nu rei dietho thalie khe. Uko hadzü rei kepushüte, u kijü nu zo zhü we, u kepele la mia u pechükecü, u tepie kedie chüwaketuo sikecü ze kese zoya mo. Derei kelhou, kepele kelhou se Khrista kepelemia puo chü di chüse, a hie chü di lhoushütuo, dietho di lhoushütuo, miatho di lhoushütuo, idi phikecü süha nu, mia u krienyüketa, mia u saphrü moketa, mia u neketeketa sikecü chütaya. Di hako hanu rei we dietho thalie vi mo mo ga kecü süha u ketsoshü khe. Mu hoki puo mia puotou kemo nunu u pejokecü sikecü chütaya. Paul-e ze kesekecü mhie di puotou kemo nunu u mezhü ba moto zo shierei, puotou kemo nunu u pejoketa, u puketa sikecü chütaya. Mu sünhie no n response kimhie ga? Paul mehokeshü ki, Paul was operating out of a healthy fear of God. But Felix was operating out of an unhealthy fear of men. Paul-e Kepenuopfü khrieprikecü, puo kelhou nu, lhoukecü nu rei, zhapukecü tei pete nu rei, Kepenuopfü khrie keprei nunu, puoe mha pete chü. Derei Felika governor liro, puo mele pete themia keprei nunu chüketa süha ngulie. Mu Paul Kepenuopfü khrie keprei, mu Felika themia preiketa, hanie ha ngu pevi se. Paul-e Kepenuopfü khrie prei kethokecü la miatho puo pejo ba rei puoe puo noue pha puorei le puo mhakecü, puo kevükecü süha chü ba mo. Paul experienced that inner peace that came out of finding God as your true security. Hau leshü khe, it is only the fear of God that can deliver us from the fear of men. Themia michieketa penyülieketuoe Kepenuopfü prei kethokelie geinu rübei, sü geinu rübei zo. Only the true fear of God can deliver us from the fear of men. Mu Paul-e hauha puo kelhou nu ngu pevi se. Paul-e themia preiketa, themia michieketa süha penyülie, derei Felix-e hauha penyülie mota. Pastor John Bevere kecü mia puo pukecü, if you desire the praise of men, you will fear men. If you fear men, you will serve men. You will serve what you fear, isi. Noe themia kethezie menguya liro, noe themia michietatuo. Mu no themia michieta ro, no themia lie chütatuo, isi. Uko puotei kekratsa themia michieketa la, themia preitayakecü la, mu Kepenuopfü khrü keprei süha se kezhatho chülie motayakecü la, we zhapu chüliekevi, u kepeleu se lhoushüliekevi, thashüliekevi opportunity kekra miss chüwaya. In mounting opposition, let us be faithful. Mia u pechüketa, u pecuketa teiko nu rei we dietho di thashülie khe. Mu kenieu mu thelau liro, in gospel proclamation, let us be faithful. Dieliekevi zhapu kechü nu dietho thalie khe. Paul-e puo pecu, puo pese, themiako puo seu medo chükecü, puo trialko rei delay chü la la, puotei kha sekeba teiko nu zo shierei puoe chüliekevi pete nu dieliekeviu se di zhapu chü zo. Governor-u puo bribe chüwatuo di puo pfhükevor nu rei puo sü rei se di puoe dieliekevi zhapu chü zo. Sü chüliekevi pete nu puoe dieliekeviu se di zhapu chükecü süha ngu. Verse 15 nu rei, verse 21 nu rei, mu verse 24 nu rei, Jisu rheila siketa mu puo kepele süha puoe pu mecükeshü süha ngulie. Normal scenario nu liro Paul-e michietalie vi, mu kemekrietalie vi. Mu governor-u puo pejo keba, kekuo se keba we, thepfu se di Paul pejotalie vi. Derei Paul-e michieta mo. Dieliekevi zhapu kechü nu we puoe puo khashü zo. Michie mo di puo khashü zo. And that is why the gospel very often makes people uneasy, uncomfortable. Uneasy and uncomfortable. Dieliekeviu se zhapu chükezhü nu puotei kekra tsa kerünyümia kekra rei uncomfortable, u nou kethegolie moketa süha chüya. Kekreilamonyü Kepenuopfü die we ler di themia u chü kenie shüya. Themia nou kerhüshüya, themia keleu kerhüshüya. Süla, it often makes people uncomfortable. Di si zorei we pushü morosuo. Mu Paul-e pukeshü süha nu Felix-e puo nou kethego moketa süha ngulie. Nei sikecü puo liro, N. T. Wright, theologian kemeyie semia puo te. Puoe pukecü, whenever Paul shared the gospel, there was a riot. But whenever I share the gospel today, people serve tea. Am I sharing something wrong? Idi puoe pu. Paul dze mokeshü nu, puo zhapu chükecü pete nu mia puo pechü, ne, kegikecü, puo pechükecü, puo pecukecü süha chü. U teiu nu we zhapu chükecü nu mia u va chüshü, u nei chüshü isiya nde, a mha hau pu kekrü bate me idi puoe, puo thuo süha pushü. The truth of the gospel should often make people uncomfortable. But are we willing to still share it faithfully? That is the question. Süla nu, thedzeu mehokeshü nu thie, ca hanie ha se di, u thuo u ketsoshü khe. Mia u pecuketa teiko nu rei we dietho thalieya mo mo ga? In mounting opposition, are we faithful? Dieliekevi zhapu kechü nu we dietho thalieya mo mo ga? In gospel proclamation, are we faithful? Let us be faithful. Uko, doyo puo keze di, Kepenuopfü die rünyükelie mhie di, sizi zo di, u kha kesa la pie Kepenuopfü tsüshü khe. Rünyüliete, derei die ze chüshülieketuoe Kepenuopfü u khrokeshü mu we rei, u thuo u khapie Kepenuopfü tsükeshü süha gei zo. Süla, Niepuu kerükraca tsüketa mhodzü, Kepenuopfü die rünyükelie süha pfhekhoshü khe. Uko kehoupuorei vayo puo sizi zo di, u nou nu, Niepuue kimhie di n rüchüshü shi süha medzi di, u kecha chü phrelie khe. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n dieu kerhei zo, n dieu we ketho zo, mu tsiedo zo shie no n dieu nunu hieko mia puo puo kecü chie kesa lakeshü la n pezie we. Rünyükelie mhie, mia u pecukecü teiko nu rei hieko bu dietho thaliekevi no hie khroshücie. Mu dieliekevi se zhapu kechü nu, dieliekeviu se lhoukecü nu, hie bu dietho miatho shüliekevi no hie mia puo puo kecü khroshücie. Kerünyüu rüphi derei chüzekecü chürethor zo. Süla hieko mia puo puo kecü hie kha kesa la pie n phi nu shüya, n kekuo dzieu, n kemesa ruopfüu se di hie khroshücie, mu hie chü pekuoshücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Tsie tsi di Niepuu kerükraca tsüketuo la uko dojüko chülietuo mu, liethoko nieko pezie rei, deaconko haki kholietuo me, krütako nieko pezie rei kholietuo me. Mhatho hauha, Kepenuopfü mhodzü nu mhatho kemesa, mhatho kezha we. Khrista mo la rei mhatho kezha, mhatho kemeyie mu mhatho kemesa we. Uko süla nu Niepuu kekraca sekecü nu ketho die hakoha le menuoshü khe, uko kehoupuorei die hakoha rünyüshü di mia puopuo kecü uthuo u pfhü kesashü di u dojü chülie khe. Korinthmiako kerieu 11:27 nunu 30 nu pukecü, süla kehoupuorei puotou chü mo di Niepuu niekhrüdau cü morei puo hieu krie ro, puo Niepuu mou mu puo zieu kitsatie jotatuo. Süla kehoupuorei puo thuo puo rüli le menuo di niekhrüda süu cü mu tehie süu kriecie. Kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu mou dze le menuo mo di cü mu krie ro, süu uthuo u kepejo cü mu krietaya. Haha la nieko donu mia kekra mhachü mu mezie ba mu huomia we sieite isi. Kepenuopfü die nu sikelie u bu nu u rüli le menuo se zo di, uthuo u pfhü kesa menuoshü di, kerükraca hauha secie, cü mu kriecie kecü süha pushü. Süla uko hauha le di, zakeshü teiu nu zo shierei, kepfhe keba teiu nu zo shierei, peterei uthuo u kecha chülie, Niepuu rüchüshü, mu kekreimorei uthuo u kejo hakoha rei phrashü pushü di, Kepenuopfü geinu u kejo kemuko rei valie di u khakesa la pie Niepuu tsüshü di, uko keze di hauha se khe. Ketho die nu ngu lakelie, sitse puotei tso vorlie tse puoe pethakelieko ze mhacütuo di kebalie. Sidi puo sie uko ki, a kemezhieketa mhodzü nieko ze ciekevo nyi hauha nie nyü thor vor zo. Kekreilamonyü a nieko ki pu toushütuo, Ukepenuopfü kedi nu süu cü, süu chütsi vorlie kemochie, a mhakipuorei nieko ze hau cü lalie lhoketa la, isita. Puo niekhrüdau chüpielie di Ukepenuopfü tsheshü di bie tse pie uko tsüshü isi. Kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, hieko bu n rükraliekevi mhatho hauha noe chü sedeshü mu süla nu hieko thie n za nunu hauha chüketuo la hieko dojü chükebau nu hieko kethezie se n tsüyawe. Niekhrüda hauha chüketuo tei hau nu, noe kerhei niekhrüda ketho zokecü süha rükra kesa laya. Hauha bie tsekeshü ze di, n kekhrie ngukemezhie kiderei süshi rükrayawe. No hieko la kemezhie tsikeshü la, n kha tsikeshü la n pezie we. N chüsü nu niekhrüda hau chükecü nu hieko bu rei chüphou kitsa tei zo shierei mu ruopfü nu rei hie chü kesa lakelie süha chücie. No niekhrüda hauha mhodzashücie. Jisu za nu chayawe. Amen. Süsie puo tehieu rei chüpielie di jashü di khapie uko tsüshü isi. Kecha puo chü lalietuo. Kemesa Niepuu, hieko n zie sünu tehie hauha kreikecü nu, n rübei kerhei khashüyakecü rükrayawe. No hie kejo vashü, mu noe ngukemezhie kejo vakelie khapie hie tsüya. N geinu kekhrie mu kerhei ketho parya. Tehie hauha kreido di hie dojü chükelie tei hau nu, no hieko la krus geinu n zie pekrushü di kemezhie tsikeshü hau rükra di n tsheyawe. No tehie hauha mhodzashü di hie bu kreikecü nu rei hie chü kesa lakelie süha chücie. Zashüdo di u dojü chükelie u khakeshü liethoko pete mhorei no jashükelie süha chücie. Jisu za nu chayawe. Amen. Uko mhapuo le ba morosuokecü liro Khrista liepie u kelakelieu chüliekemo, morei penuo kesaliekemomia bu kekraca hauha tsüya mo. Mu kehoupuorei tehieu mu nie krüta ngulie liro nie chü nie ba nu nie kecha chü balie. Uko zakecü nu rüzalie morosuokecü la, puo kinu kebako nieko pezie rei, nieko puo khietsa phirshü di zakecüko bu rüzaliecie. Kepusie pu rei kepfhe balie mu nie kecha chü di, nie Niepuu rüchü di, nie dojü chülie khe, uko pete rei keze di u dojü chülie khe. Peso nu niekhrüda mu tehie nguliekemo balie me? Nieko dzie ha shürei vi. Ler pekhro nu niekhrüda mu tehie nguliekemo ho balie me? Pekhro nu, kia ha kro bate. Pekhro nu niekhrüda mu tehie nguliekemoko nieko dzie ha shütuo mo. Okay. Avitsa huomia tehie mu niekhrüda nguliekemo ba me? A zatsa huomia nie krüta mu teihie ngulie kemo balie me? Kehoupuorei u kecha chü balie mu cha ba mo di uko keze di se voketa süu chütuo. Kehoupuorei u dojü chülieketa süha pele di keze di Niepuu he, Niepuu kerükra hauha se khe, ketho die nu ngukelie. Hauha teigei nu keker niekhrüdau zo, liepie tsüliecie hauha a mo zo isi, uko pete kemetha di niekhrüdau tsülietuo me. Ketho die nu ngu lakelie, tehie hauha rei nieko la nu, kru kepar a ziu la, dietsi diekhokelie thezho kesau zo we. Nieko hau krie phrecie isi, kemetha di tehieu rei krielietuo me. Va puo keze di thekha tsaliu chüketa mhodzü, uthuo u chü ba nunu keze Kepenuopfü theziekeshü mu kha kesa la pie puo tsükeshü tei puo se phrelie khe keze mechü kecha chülietuo mo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko tsiedo kerüsuo tei hau nu n die rünyülie, n rüsuolie, tsaliko kelipie hie n tshelie. Khakeshü nu rei hieko chüliekeviu se vor n rüsuo ba nu khashüte. Mu rüsuo mhatho chükevo pete nu no hieko khrokeshü, hieko rüchü kesakeshü süha peletuo we. Kekreimorei n dieu nunu no hie chü kethepfü lakeshü pele we. Bavüdo hau nu hieko n kerükra nu tehie mu niekhrüda hauha tsükeshü nu, no hieko mia puopuo kecü rüchü kesa lakeshü mu khrü kesa lakeshü pele zo. Mu hie rei se di hie kecha chükelie mhie, no hieko mia puopuo kecü chü kesa lashücie. Hie bu sede kesa lalie di n la lhou lakelie süha chücie. Hie kha kesa la pie n tsü Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Uko tsali puo chüshü di kekhota isi mu, tsali krütako bu tsali thelau chüshü di süsie nu uko kekholietuo. Tsali khu 221, pete keze sie tha di tsali hau kelie lalietuo. Siro u nunu mhachütuoyakezha kekuo la nu, we cha morei leliekevi kezie phi chüshüliekeviu, puo bu kehou nu mu Khrista Jisu geinu thephou pete gei, tsiu kechachie mu kechachie zapuzayie chücie, Jisu za nu chaya we. Amen, amen. Baliro, kepesikecü teiu puo selietuo. Vorkezhü Saturday, therieu nu December zha 7 nhie kecha zha süha balatuo. Mu hanhie krüta chüshüketuoko liro, kecha nu uko tashüketuoko liro, Seketuzo Haralu, Ravikho Kera mu Victor Pucho, uko mia seko bu kecha zha nhie uko tashü di keze di kecha nu kekuotho tuo mu kehoupuorei puotei hauha le ba di, zha 7 nhie keba thetha ki vorlie liro baro ketso uko keze kecha tei setuo. Kenieu liro kepesi kevor mhie di Compassion Closet la kehoupuorei remind chü lashüya. Vorkezhü Saturday nhie Compassion Closet hauha khrüpie uko beneficiaryko tsükeshü süha chütuo mu dioba tuo puo ba lo, süla hau teiu nu nieko mia kehoupuorei, nie kitiekinu mhanya mhara kehoupuorei se di mia khruohishünyükecü huo ba liro, se vorshücie kecü süha, announcement, last announcement nu khalashüya. Seu mu thelau liro, uko chuti teiu ze di huoki puo, u nuonuo siezemia kropuo chuti vor ba ro, kepele dzülu pfhülie nyükecü sikecü rei baya, süla uko donu huomia chuti teiu nu, teisei teiu nu zo shierei, chuti vor ba di kepele dzülu pfhülie nyükecü candidate huo ba ro vor di, hieko pastoral team morei a rei ze kepfhesilie vi ho kecü sürei se di, kehoupuorei, pesi lashüya, peteko pezie ho.